Okay, good morning sa tanan no. Hi to Mr. Gigi Lianes TV no. Yes, congratulations sa imo ang business sa Success Infinity na rice distributor. Oo. Yes no. Okay. So, hello guys. So, welcome no. Isa po na ko siya business partner sa Success Infinity no. So, kung makita Yes. gid ninyo nga gusto po mo isang matabangan diri sa among company no. So, may mo legit yun 100% Yes. to. Kung gusto gid ninyo nga matabangan, so visit lang mo sa among Tindahan, among tindahan, sa store. among Yes. stores no. So, among ipakita nga among baro sa among store no. Okay. Diri tanay ipakita na mo among kuan. So, mauni. So then, muni amo ang tindahan. Okay? So gisalayt no pero so once again, thank you and please subscribe Gigi Lance TV then isa po din ang business partner na po sa coffee shop no. So, I'm Dexter de Matunday. Oo. Please visit my our coffee shop at Indahag, the RC. Yes. So, okay. Bye-bye and thank you so much. Thank you And so God much, God bless. Okay.